Открытие мечети в горном ауле Хайбах началось с прочтения мавлида. Она расположена неподалёку от старого кладбища, где она и была построена впервые в далёкие времена местными жителями. Несмотря на тотальные разрушения, произошедшие в высокогорном селе Хайбах, стены этой мечети выстояли перед жёстким испытанием огнём и временем. И всё же она подлежала реконструкции, поэтому можно заметить, где заканчивается старая кладка и начинается новая. На открытие мечети приехал и глава администрации Ачхой-Мартановского района Темирлан Хучиев. Вместе они прочитали в мечети первый намаз. Он не звучал здесь уже более полувека. Высокогорное село Хайбах известно печальными событиями 1944 года. Некогда мирная жизнь местных жителей, занимающихся в основном фермерством, была вероломно нарушена вторжением войск НКВД. Отпечаток тех событий отчётливо вырисовывается на нынешних руинах. 1944-чу шарахь вай цӀера дохуш, нохчийн къам цӀера дохуш, кхузахь нах бан гина, иштта цӀера баха кечбина болу нах, иштта тӀаьхьа машенашкахь дӀадуьгур ду шу, кеманашца дӀадуьгур ду шу бохуш, цхьацца хабар дийцина, хӀокхуза хӀинца эцу дӀахьаьжча вайна гуш йолу хӀара нах лаьтташ йолу меттиг. Эцу метте дӀабоьхкина бу и нах. Именно на этом кладбище собравшиеся провели масштабный субботник. Многие проявили желание принять участие в этом богоугодном деле. ХӀара кешнийн кехат ю, Хайбахехь. Кхуза тахана субботник цӀанйийр ю, Делан чуьра мелан Ӏадаккхина ду тхо. ХӀара кешнаш хьал вай историяхь буьйцуш багийна нах дӀабоьхкина кешнийн кехат ю. И нах багийна меттиг дехьа ю, иштта хьало чохь багийна бу уьш. Цу чуьра багийна, сехьа баьхна кхузахь дӀабоьхкина бу и нах. Тахана тхо Делан чуьра мелан кешнаш цӀандеш, хӀара меттиг цӀандеш, цу тхайн лаамца хьадаьхкина ду. В дальнейшем Дала мукъалахь вукху кӀирнах а целую неделю хьа а даьхкина, хӀара керт сварка еш, туеш, бацар а хьокхуш, хӀара меттиг хьатуйийр йолуш ю, и ният ду тхо. Чтобы принять участие в открытии реконструированной мечети, вспомнить детские годы, проведённые в этих горах, приехали и очевидцы тех страшных событий Адам Амагов и Ад-Салам Сасаев, уроженцы и жители села Хайбах. В тот злосчастный день Адаму было 14, а Ад-Саламу 11. Они помнят как чёрные дни, так и времена, не предвещавшие никакой беды. Дика дара, дика Ӏаш бара нах, дика бехаш, дика бехаш Ӏаш бара. Ваьшна юххе лулах бара, воне бара, дикане бара, сакъига бара. Хьал хьабогӀуш болуш болу зударий, зияра, сияра богӀуш болу зударий, и бога дуьззина даьттагӀа а бахьаш хьабогӀучу хенахь, новкъа кхеттачунна, тӀекхаьччунна, оцу тӀе дахка а дахкий, межаргаш хуьлура оцу зударийн. Иштта тӀекхаьччунна, новкъа шена и межарг бу, и хи тӀе а молий, дӀавоьдура саг. Иштта гӀаш лелаш, лелаш, гӀаш лелаш нах дара вай цу хенахь. Ну, делахь дика Ӏаш бара нах. Юкъе бога а хӀоттадой, гондахь даьттара межаргашна Ӏобиллара и даьтта. Дела, биллара. Вайн зударша, вайн боккхийша, вайн наноша. Дела, бакъ ду. Активными темпами прокладывают и дорогу. В скором времени сюда будут проложены туристические маршруты, в том числе и конные. Некъаш 10 шо хьалха дуьйна иштта тада дуьйладелла, цхьацца бахьанца юкъа долуш иштта дохкуш дара. Бакъдийца кху тӀехь дуккха а хьийга йо некъаш тӀехь. ХӀинца хаьддина йоккха 10 шарахь, йоккха лаьмнаш шу терго а яхийтина, кху лаьмнаш тӀе терго а яхийтина. Ша председатель комиссии по восстановлению горного района хилар терра иштта кху тӀехь массо а хӀуманна бала кхочуш къахьоьгуш волуш Алаудинов Апти ву. ТӀаккха кху шарахь инзаре боккха болх бина, хӀинца по освоению горного района эр ду-кх вай, ялхара цига ша дӀанекъаш даьхна. ХӀара хӀинца Нашха дехьаш хьабогӀу, сийрахь хьабогӀу, шен некъ а мел табина цхьана кепа беана, тӀаккха иштта яра некъаш таделчахула. ХӀинца хӀара маьждиг дехьара хьайбахара вайца хьадиллина долу маьждиг, иза хӀокху денна тӀе дела. ХӀинца эца дехьа чӀара ма олуш ю отар. Цигахь хӀинца хӀокху денна тӀе даьлла лаьтташ маьждиг ду, Дала мукъалахь, йолу кӀирнах иштта хенан хоттамо дитахь, иза хьа а доьлча иштта и хӀума дан лерина а ду. Мало кто не слышал о трагедии, происшедшей в селе Хайбах. Она является отголоском боли всего чеченского народа. На месте, где было совершено зверское преступление, забравшее жизни более 700 человек, будет построен мемориальный комплекс в память о его жителях. Амир Тазуркаев, Хусейн Мурдаханов, Мурат Бертаев, Вести, Чеченская Республика.